Kulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino. Ndine Brian Banda, ena amangoti chidzukulu cha Nanjaiko, kukulandirani mpulogalamu imene ya Tikudziweni. Pulogalamu ya Tikudziweni ndi pulogalamu imene timacheza ndi anthu osiyanasiyana ndi cholinga kuti tadziwe kuti akupanga chiyani, komanso kuti kodi adadutsa mu zotani kuti afike pamene alipa. Dzina la Thoko Katimba silachilendo kwa inu amene mmakonda nyimbo za uzimu. Thoko adatchukanso kwambiri ndi nyimbo ija ya Anaphi Agwira Chikolopa, komanso pano watulutsa ina kuti Bakha. Tikhala tukambirana nkhani zimenezi ndi zina. Tikulandireni, Akatimba. Ndathokoza kwa basi. Kuti mudzi nkuti, Akatimba? Ine tungowa Kasungu. Oh. Tauni mutidangobwera ndithu kudzachita ziwiri zitatu. Munthu nengwa Kasungu. Oho. Mudzi awaya mwala, mfumu yayikulu Wimbe. Ah, kuti muli mudzi mwa Ayamwala? Mudzi mwa Ayamwala, ndiye kuno kutauti basi takudukira mmene takumana ndino angoni kuno. Amusape. Kuti manda achewa inu? Ife ndachewa. Agule wankulu. Oye, tingotera. Achewa akwatiye Wimbe. Ine akwatiye Wimbe. Oh. Mchewa wene wene wapaphata. Ayi, msatero. Achewa wene wene wodya mbewa. Ayi. Ah, etu. Moti mudameta? Ah, tinkachita ngati mozembazemba oti tikatulukira mmodzimo ndithu amati, "Ah, uyu adali watchalichi kwambiri uyu, amaneka kuti timene titangompangira polandi tidzangochita mongonkokolola kumpititsa." Oh. Yeah. Koma kuti kumana naye kule simukathawe? Ah, timangopulumukira kuti mwina muti nthawi mwina tili mgalimoto, koma kuja kuti kukumana naye maso ndi maso. Sizidachitikepo. Titha kuchita kachangu. Kuchita kachangu? Kachangu, osati kuthawa koneko, koma kungoyenda mwachangu. Oho. Ngokhala ngati ndawala. Tifulumireko. Oh. So munabadwa ngati kumeneko nyumbako? Ah, tinabadwa ana 5. Ine nkukhala woyambirira. Oh. Yeah, chizungu amati first born. Oh. Ndithu mfake ndili wanzeruso. Ah, ah. Oh. Mbe ndiwe mwini. Zona. Ndiye padabadwa inu panabadwa nda? Padabadwa ine panabadwa Mwayi. Kenaka panabadwa Ataona. Kenaka ano kunabwera ma twins, Chimwemwe ndi Chikondi. Oh. Ii, koma anthu akwanuko sakula kwambiri, makha ochepa thupi choncho. Ah, Funa nanga sindinamvote nawo ndatalitali onenepa choncho. Mponera ngati nanga nawo amakhala ngati amwano, makhala ngati opinimbira kuti muone mphwangayo ndithu. Namva choncho. Kumaoneka ngati kuti mwina ine ine mwina ndiye wa nambala 4. Ayi, kulakwa. Ah. Tsopano iwe udapinimbira bwanji, mzanga? Ndatenga thupi la mayanga. Kuima apopo ine ndi mayanga. Anthu sakhulupirira kuti ndi munthu ndi mwana wake. Anthu amaona ngati mwina mchemwali anga. Ayi, msatero. Ndiye ayi, nanga sintawuni muno anthu akamakhala tu akulimbana ndi kuti adzicheperachepera, adzibwerera ku mwana. Ndamva choncho. Akuti banting chani. Adzitana adzita. Tsono ineyo ndoti kagawo kamene koko ndapulumuka. Zona. Ndapulumuka. Ndiye kuti ukhoza kudzidyera amene mungadyere. Ine ndimadya amene ndingadyere. Oh. Nditha kubwereranso ku secondary, anthu mangodabwa kuti makani. Tsopano zoyimbazi zidabwera bwanji? Zoyimba izizi ndithu nzapakanthawi, chifukwa tidakula ndithu mu banja lopita kutchalichi kwambiri. Ndiye tinkakonda ndithu kumayimba kuyambira ku Sunday school mpakana ndithu kansiku khanga tikakupanga mwana kuti ah, chidwi ichi chikupita patsogolo, kufikirano cha ma late 90s ndimene ndidakumanano ndi anyamata ndi atsikana pamene pano ndazibambo akuluakulu basi, a Katawa CCAP Singers. Amene anakhala ngati Mulungu ndithandizano kundipatsa direction. Akatawa? Katawa Singers. Oh. Yeah, Kodi munafika mukatawa? Yeah. Oh. Ndithu tidali ndi anyamata aja achina Odeni Nthala. Koma mayimbidwe anu ndi soprano basi, soprano, soprano. Sindikuchezani bwino, eh? Angoni. Sikuti mubweze pena pake. Achesawa athetu bwino. Iya, koma tsopano, koma sikuti mubweze pena pake. Chabwino, andiona kuti nditani, I know how to punish you. Koma ndithu amakhala Soprano. Ka soprano oloto choncho. Oho. Ndi mmene tililimo. Enatu kufikirano mmene yabwerano television imu. Ankangoti ndi mtsikanatu. Amatero ndithu. Timaswaka mtima tikamva zimenezozo, sikuti timakondwerana kwenikweni kuyambirira. Ayi, musatero. Ifuna nyimbo ya mtsikana chathoka katimba kuti, ah, ndakhalanso mtsikana liti? Koma ndengati ali mtsikanayo, koma angapeze banja? O, imene mwakhala mukuimva kwambiri. Ya mtsikana. Ya mtsikana. Ngakhale kuti ineyo poyipereka muyipereka mwachipongwe, koma anthu angakhala kuti sakudziwa. Ino ndikudziwa kuti ndi chipongwe, koma anthu angakhala kuti sakudziwa. Ndapanga chipongweso pati? Anthu tikudziwani bwino, onse amene akuonera Times pano akudziwa kuti munthu uyu ali pa mtanda lero. Autona ankhomera pa mtanda. Uyu ndito ali pa Gologota. Koma mwachita bwino kubwera, chifukwa ndakhala ndikufunani, koma akuti mmathawathawa. Kwambiri. Chifukwa ma producer akuti akakuyimbirani. Kuzemba ndikwambe fani mati tikapanga ndani, akangota angoni anazoti, "Ndili busy." Koma kulakwa, kulakwa. Ndatalikira. Ayi, musatero, chifukwa kuti katatu konsa kuti mwakhala mukuthawa. Anzona ndithu, nanga samati ndanu yakamveke bero amene akabwera kundimo. Ndiye lero itabwera foni. Ah, ndangoti kwa inu Yesu ndilira, popanda inu ndidzafa. Mundipulumutse, mundipulumutse ine. Msinga sa munthu nde. Koma kulakwa. Wakufa sawa pakuola. Eti. Ndiwola lero basi. Ndiye kuti halo, halo. Ndimafuna nyimbo ya mtsikana. Mtsikana wachuka pano ithoko katimba. Ayi, kulakwa. Ndilibe nanu mawu kuti it's all right. Ayi, kulakwa. It's okay. Ndiye poyamba zimapweteka. Zimadzalasa ndithu. Nanga sikamachita betso kumene pano, how do I correct this error? Zona. Chifukwa zinthu zimangochitika automatically. Zona. Ndayimba, ndaveka ngati motere. Zona. Ndiye hayi. Komanso nanunso mudanyanya. Ii, soprano yake mtsikana weniwenitu. Komatu nkamalankhula chonchi ndimamvekako ngati bwino. Apapa bola, apapa bola. Kondiuza kuti imbani, zimapezeka kuti zaphonya njanji. Komati titani pamenepa? Mmazidziwa kuti zimaponya njanji? Zimatuluka mu Chifukwa apapa kabese kalipo. Apapa ndithu muno bwino. Koma ngoti microphone yabwera. Chitani, komatu ndi Ambuye, ineyo ndilibe nanuma. Yatachitaso chuna. Ndiye kukatawako munadzachokako nkuyemba pano, kuyimba pano. Iya, so pano mpeno zanoti papa anthu akuoneka tatu unikira ndithu. Nditidaya pano kuimba no ngati oyimba payekha. Ndiye kuimba nyimbo yanga yoyambirira chidali mchaka cha 2001, imene ndidadzangotulutsa single imene tinkati "Ndalipeza Banja". Anthu akapita ndithu mmalo amashow timayi amayikondabe. Timayikondabe. Komano kutulutsa chimbale ngati "Thoko Katimba" kali 2007, imene ndikatulutsa chimbale choyambirira chimene tingachitcha kuti "Unasankha Ndani". Chimbale chimene munali nyimbo ngati "Ndipatseni Yankho", ena amati "Ndi Mafunso", "Totola". Chimbale chimene chinakhala muno chabweretsa anthu kuti, "Ah, wabwera woyimba wina wake, akuyimba ngati mkazi." So "Thoko Katimbano" okhazikika kubwera ngati Malawi, kukhazikika bwinobwino, ndabwera pene pa 2007. Ndiye ulendo wayenda bwino ndithu. Ulendo wakhala ulendo wabwino, chifukwa ntatulutsa chimbale chimenecho, then 2000 2009 ndimene ndinkatulutsa chimbale chachiwiri chotchedwa "Ambuye Ndilibe Nanu Mawu", chawerenga "Madalitso Ako", chimene ndinkachipanga launch pa French Cultural Center nthawi imeneyoyo. Kudadzadza angoni. Ayi, msatero. Anthu unalikwera mitengo, Oh. koma kugwetsa mpanda, pakana ndithu fika poti achiteteza achita kulowera poti French Cultural Center nthawi imene chatero kuseri kwake kuli army camp. Adachitobwerapo ndithu kulowerapo kuti kumene kukhala bwanji. Nkhani unali kuti tikaone kuti mzimayi ameneyi akayimba bwanji. Nanga sinkhani nkakhala imene kuti akuti ndi mzibambo, tikaone kuti chikachike nchani. So wakhala ulendo wabwino. Wakhala ulendo wabwino. Tsopano mukuona kuti mwafika kapena mukadayendabe? Tidakabanda. Eti. Chifukwa chakuti ulendo uwu umakhala kuti pamene ukuyenda kuphunzira. Ndiye timakhala ngati mwana ndithu kuti tabadwa, tikukwawa, tikuyena tiyambe pano pamwinano tamba kuphunzira kuthamanga. So tidakaphunzira, kuphunzira kuchoka kwa anzathu ena akumalawi konkuno, anzathu enanso amene achitira maiko athu, maiko anzathu akunja, kumaona kuti I think itu tili ndi china choti, koma nangonabe kuti pa zonse zimene zingachitikezo, ndingoyena ndikhale ine Thoko Katimba, kuti anthu azindidziwa ngati Thoko Katimba. Ndiye muli ndi bandi? Yes, so far pano pati ndi bandi. Imene Thoko Katimba Bandi. Mwano ndi mwano, sindingamveke bwino. Thoko, ah, koma ikhoza khala bwinotu. Imakhala Thoko Katimba and the Dynamics Band. Oh. Yeah. Thoko Katimba and the Dynamics Band. Yeah. Oh, mango chidule ngoti Thoko Katimba Band. Oh, titha kungoti. Thoko Katimba Band. Oh, ndiye akakufunani anthu amabwera ndi bandiyo. Timabwera ndi bandi yonse bwino bwino, ah, Moti muujerera muujeri momwemu nyimbomu, majaketi onsewa ndi nyimbozi. Situmakhala ndi njala ayi. Nanga tine kuti sifani namva kuti kandinu accountant. Ndithu timadzachita kutoterotu. Koma zimene tikuchita pano kwambiri ndi za nyimbozi, ndiye mmene mwanena kuti mudyereramo, ndinene kuti sinthuvutikadi, zikuyenda. Koma sukulu mudayimba? Sukulu tidayimba. Oh. Eya. Mudayimba mpaka pa? Dayimba ndithu, tidapitako ku primary, zifika ku secondary, kenakonso nkudzachita maphunziro a accounting. Oh. Kufikako ndithu nkhala ndikatsamba kenakake kuti anthu amatha kuti odako kuti dzapangeni konizi, dzapangeni Koma konizi. Full time employment yaye? Ayi. Nanga si anthu oyimba ano akuti mmachikuwa tsanzika pa ntchito? Ah, Ndiye ntchito simungakhala. Nanga si ndi chikhalidwe cha ntchito yathuyi. Ndiye mmene unena kuti ya full time ngati ya full yangayi. time ngati mmene mulili. Ikakuvuteni. Ndiye kuti Andifuna kuti ndikayimbe. Ndikayimbe uku. Kwati uyimbe. Ndikutsanzika tsanzikadi kumachuluka. Akutero. Ndiye ngati ndikakhala ndifuna kugwira ntchito, ndeti it should be in a form of consultancy, kuti ungogwiragwirako, zipita upangako zina kapena Ndiye zimene upangako mmapanga? Yeah. Oh. Koma ndiyoti kwambiri Ndiye woyimba ndi wa area of specialization ndi yani za ndalamazi? Za ndalamazi. Koma kuwerengera bwinobwino osatola nzotheka mmene mmakhala opanda makobidi inu, angakusireni munthu kuti ndiwerengere ndalamazi? Timayesetsa ndithu kuti tisakhale nazo ludzu, nanga sisi zathu, mzaini wake. Oh. Ndiye sititengayi. Oh. Ya, ndifake timafe timangolimbikira kuma gitalako, tima business tinati. Tichite break pang'ono. Chabwino. Tibweranso posachedwa apa. Nkutheka kuti mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi programu ya Tikudziweni. Lero tikudziwana ndi Thoko Katimba, katswiri woyimba nyimbo za uzimu. Tibwerenso posachedwa apa mukaonera izi. Ndi programu ya Tikudziweni. Lero tikudziwana ndi Thoko Katimba, katswiri woyimba nyimbo za uzimu. Tiyamike kwambiritu. Zikomo kwambiri. Ndikhuya kunena kuti mundikondabe. Kwambiri. Eti? Ayi, ino ndimakonda kwambiri, ndipo tikatengera pa nyimbo imene ndayimba pano ite kuti Bakha. Ino I think si mmodzi mwa iyo. Nanga ino tinene kuti mwina kapa Koma tsopano iweyo, chipongwe chimenechi cha mtundu ngamanena kuti mabishopu Bakha, Ah, akulu ansembe Bakha. Nyimbo ijatu it's not kuti literally kuti ino angoni ndi abakha. Ngakhale tingadziwebe kuti mwina abe muli gulu lomwelo, koma ndingachitonena pano, koma neli ngati chifanizo, chifanifani. Ya, chizungu akati like a metaphor. Yeah, kuti zochitika zathu anthu zimakhala ngati kuti zikufananafanana ndi. Nanga ena amene anganene kuti ah, koma amene uja amangoyimba miyambi, kuti imezi ya nyimbo? Ndi nyimbo. Ni nyimbo? Ndi nyimbo, chifukwa ndi nyimbo zimene zandipangabe sustain kukhala Thoko Katimba mpaka na lero. Tireri. Anthu amazitsatira, anadziwa kuti uyu style yake imbidwe kake amapeza nkhani imene itha kuti panga ndithu capture attention yathu, kenaka atiuzane kumapeto za Yesu Khristu. Nanga sizoti Ambuye anatifera, Ambuye anatibadwira, Ambuye akubwera, anthu tamva around the corner, Jesus is coming, tili ana. Ndikuti pano ukamauza zomwe zija kapena ukamauza kuti lapani, ngati artist kapena ngati kuti waluso, tikuyenera kupeza njirano yapadera icho kuti munthu umukope, monga munthu waluso, kuti ukamadzamuuza kuti lapani kapena Ambuye Yesu akubwera kapena tatereni, munthu uja adzikhala kuti wamukopa ndithu, wasangalatsidwa kana nawe kaya. Ya, ndithu. Tsopano Anaphi adatchukanso kwambiri. Anaphi adatchuka kwambiri. Ija nyimbo amati Chikolopa, chani? Chikolopa, Imene jaso mudadya nayo bwino, eh? Kwambiri. Mudadya nayo bwino? Kodi mukati mukudya bwino kutanthauza chani? Ndadya nayo bwino. Munayigulitsa bwino? Anthu adagula ma CD, anthu adagula matepe, ma DVD kwambiri. Kungotinso idabweranso mkavuto chifukwa chakuti nyimbo ya Anaphiri idadzandipatsanso dzina ine, anthu kumati Anaphi. Ayi, msatero. Ya, akamanditana anthu Anaphi. Ayi. Anaphi kuti tsopano Anaphiri adamba akhala pa amuna. Ah, akulakwa. Anaphi ndio. Koma kuti mwina phiri eti? Bwera kuti phiri, Ngozo. Olongozo. Ngozo ndio kuti mwalasa sine ndi Banda ndi tine Ngozo. Apo mwanditengera kwawo. Komabe ayi, poti ni ntchito zathu amati. Ndiye basi mangopirira momwemo. Ya. Ndiye kuti tiyana m'malaini mwe Anaphi. Anaphi, ukangwena Anaphi, Anaphi kuti echo. Ena mawaire simu ndithu akamayika nyimbo ije kuti ayi, kuimba kwathoko Anaphi katimba. Is okay. Kulakwa. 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 Koma ayi, Tsopano kuti tatero. Ikakhala mukakhala inuyo akatimba, nsanena kuti Anaphi ayi. Msatero. Ngakhale ndikuti mumtima mwanu Mukakhala inuyo Anaphi akatimba, sorry. Chabwino. Mavuto to. Ilipo nthawi imene mmayikumbukira kuti ma inali nthawi yokhoma kwambiri pa moyo wanga? Ya, imene ilipo ndi nthawi imene ndinenetse pano kuti ndidataya mkazi wanga wokondedwa, malemu Magi Katimba, mzimu wake use mtendere. Padali pa 8 January 2013. Ya, inali nthawi yowawitsa kwambiri. Eti? Ya, chifukwa choti ndinali mu banja ndithu labwino, banja lodala. Ena mu nyimbo zimene ndayimbaponso nyimbo imene ndimati "Banja Lodala", ndamayikondanso kwambiri mpaka lero. Inali chimbale chimenecho cha Makamba za banjalo. Nkakamba za banjalo ndithu. It was a real time experience. Ya, so nthawi yowawitsa kwambiri inali nthawi imeneyoyo. Koma pakuti Mulungu salakwitsa, njira zake si njira zathu, tidachivomereza kuti chimenechi moyo ukuyenera kuti udzipitirira. Ya. Nanga ilipo nthawi imene mungati, "Koma ndine ndemwedi, ndine mnyamata wakwatiye wimbe"? Wakwatiye wimbe, wakwaya mwala ine. Mnyamata wa mmudzi mwaya mwala, eh? Inalipo. Mmene mwene anali mu 2009, mmene ndidakhazikitsa ineyo chimbale changa cha "Werenga Madalitso Ako" komanso "Unasankha Ndani", malo amene timene nthawi imene mankatchulidwa kuti French Cultural Center, ndi imene ndidaona khamu la anthu likukhamukira ku French Cultural Center, nkufika ponena kuti anthu aku French Cultural Center aja, nkufika ponena kuti pano pachitika mashow, pabwera anthu oyimba kanda akunja kangakuti, koma khamu la mtundu woterewo ife sidalionepo. Anthu kusowa pokhala. Anthu kusowa pokhala. Iweyo kuti oyimba aja amene amabwera kuti tifuna tidzapange support, kumabwera mma 2, ma 3, nkulephera kulowa, nkunena kuti apa pa ifeyo tagiva kuti umu musitilowa. Kufikira pano kuti ine ake a French nkupatsa ndithu an award of a record breaking show. Iyayi. Ndiye inali nthawi yanga yosangalatsa. Nthawi imeneyo French Cultural Center ili French Cultural Ili French Center. Cultural Center nthawi imeneyo. Tsopano akuti mupemphera kwa Abushiri. Ah, iya. Sizoona, ine ndimapemphera ku Assemblies of God. Oh, inu ndi Assembly of God, eh? Assemblies of God. Timati Assembly of God. Assembly of God. Assemblies of God. Koma kuti ngati oyimba wa nyimbo zauzimu, ndimatha kuyitanidwa ku mpingo uliwonse kumene kumatchulidwa Yesu Khristu, ndikathe kutumikira. Atha kundiyitana ku Calvary, Living Waters, ku Roma, ku ECG konso amathanso kundiyitana. Kulomanso mwapitankonso? Kwambiri. Oh. Kwambiri. Ku ECG ku ECG ndekuti? Ku ECG ndi kumene mwanenano kwa Abushiri. Oh, chabwino. Yeah, nde just like I go kuma church kwina kulikonse akandiyitana kuti kuli zochitika, dzatithandizireni, ukukonso ndimatha kupitaka. Oh, ndi ubale wanu ngwabwino kwambiri ndi Abushiriwa, akuti macheza bwino kwambiri? Ah, timacheza mmene ndingachezere ndi mtumiki aliyense wa Mulungu. Yeah. Mmene bwanji mukhala ngati muopa mukamalankhula ngati? Ayi, ndikuomba chanango. Oh, ndikudabwa kuti nanga mukhala ngati kuti muchita mantha mukamalankhula. Ayi, sikuchita. Ifana ngati anthu amati ayi, alowera kumeneku, alowera ku South Africa aku. Ayi, tikalaka kuti tayitanidwa, timatha kupita mmene angatitanire. Ndi malandiranso nswahala? Mmenenso tingayitanidwe kulikonse. Eh, Kwa chimene chocho. Malandira nswahala, eh. Kodi kangoni bwanji kodi? Iya, nanga sinde mukayimbayimba basa kwayani aka. Akapitani mukwerere basi. Oh, chabwino. Ulokwera ndege. Ayi, akakwera. Ah, chabwino. Mmene tingachitenso mulilongwe mbuti ayi, tayendani apa pa transport. Nanga sipoti mabwera, ndiye tifunsiretu zinthuzi kuti ena amango amangokamba mwina mosakhala bwinobwino, eya. Idatchukanso iyi ya mwana wa Grace Chinga, malemu Grace Chinga. Yes. Mandani kodi, Miracle? Miracle. Mpaka akuti mudayankhira nkhani ku show ina akuti. Inde. Kuti nimatengeka kwambiri ndi zokamba zanthu? Ine sinditengeka kwambiri. Chifukwa chake anthu akamalankhula nkhani zina, umangomva kuti idzalankhula, komano iyi idatsakambidwano mopyolera miyezo. Idati bwanji? Chifukwa ndinangomva kuti akuti Thoko wayankha nkhani, nde ine paja mashow Simbwerabwera. Mkukulako. Nkuku, oh, we tingotero, chabwino. Inali yokuti akuti Thoko Katimba wapereka mimba kwa mwana wa Grace Chinga. Koma mabodza am Facebook. Mabodza ya Facebook. But did you have to go mpaka pa pulpit kumakatsutsa zimenezo? Nawo no, chifukwa chonena kuti atamwalira Grace Chinga, nthawi inathu tinkapereka ma speech. Kunali mwambo titi ku Robins Park. Pakulankhula ngati ineyo oyimba mzake, tidadzanena kuti wapita Grace Chinga, ndipo anthu tikudandaula, takhudzika, kwapita luso lalikulu. But then pali mwana uyu Miracle amene amaonekanso kuti amakhala ndi chidwi ngati mmene mayi ake amachitira. Ife ngati oyimba timpatsa support imene tingathe kumpatsa ngati oyimba anzake. Komanso ineyo personally ngati Thoko Katimba nali ubale wabwino kwambiri ndi malemu Grace Chinga. Therefore pamene pangakhale pakufunika chithandizo ngati oyimba, mwanayi timthandiza, inu akufamily tipezeni. Ndiye zitachoka pamenepo anthu anati, "Mwaonatu, wadziperekatu munthu uja, timanena atu kuti munthu uja akuyenda ndi Miracle, adapereka mimba kumene." Mwaona paja wanena, walonjeza ndithu pamene kuti adzinthandiza munthu. Mwaona anthu ndi banja limene, pamene in actual sense sizinachitikepo zimenezo. Ndipo nzosachitika fa ndikamamuona ine Miracle, ndimamuona ngati mwana wanga. Akoma kuti zina sizimafuna oyankha, koma kuti mwina akulemerani nkhaniye. Inafika pati kunena kuti aya yambophwanyitsa mutu. Nanga simonga ndanenera muja kuti munthu wamayi amene ndidakwatira adatsikira kulichete. Ndikuti ngati munthu ndikuyenera kumapitanso chitsogolo. Pano nditokhaso kuti ndayambanso kudyerera maso kwa munthu wina. Tsono adzimva tinkhani ngati timeneto, adzimva tinkhani. Ayi, pamenepo ndiye Sizikhala zaulemu. Pamenepo mwathamanga. Eh? Pamenepo mwathamanga. Ndikuyimitseni. Chabwino, ndalola. Mwati iyo ya malemu tayisiya, sitiyikambanso. Mzimu wawo use mumtendere. Koma mwayankhula mothamanga apo. Mwati nanga sine ndine mnyamata, ndiye ndikhoza kupeza kuti mwina ndikudyerera maso. Pamenepo pamene tiyimepo. Mukudyerera maso pena pake? Eh. Oh. Ndikudyerera maso pena pake ndipo mpokhazikika ndithu. Ndiye mmene ndikayankhamo munali kuti ndatengano pamene ndikudyerera maso. Zimene mmanena anthu zija nzabodza, nzosatheka. Ine amene ndanena kuti moyo wanga wakhazikika kuti ndiyenda naye mu ulendo uwu ndi uyu. Ndiye ndamutenga kubwera naye pa stage paja. Shoko ndiye ndazichita zimene ziku Blantyre, ku Blantyre komanso ku Mzuzu, kuti ine munthu amayi amene mtima wanga walasa phasa kuti ndipitize naye moyo ndi uyu. Izi za Miracle Chingazi ni nkhamba kamwa mungola kwapo. Moti pano mwaponda mwala? Eh, kwambiri. Eh, kwambiri. Abwera lero nyumbako? Ah, poti pano adakali ku sukulu, akuchita za unamwino Mzuzu University uko. Ndikuti akamaliza. Akuchita za unamwino? Akuchita za unamwino. Ndiye unamwino azidzangochitira ku nyumbako. Adzatisamale ife ndifo. Pena tuli nzeru. Uli ndi nzeru ngoni. Ko basi kuti Mchewa iwe suli bwino. Ayi ndithu, adzatisamale. Namwino adzasamale moyo. Ezona. Ndipo mwachita bwino. Zikomo kwambiri. Ndiye kuti nanga si basi zonse zingokonzera ku nyumbako. Nanga si pafika inu kuyamikira kuti ndachita bwino, na munthu kuti wayamikiridwa ndi inu akuyenera kuti wachitadi bwino. Ndathokoza kwambiri. Ah, iwe sunachenjere bwino. Sunachenjere bwino. Oh, ndiye amayi apezeka. Apezeka. Ah, ali ku Mzuzu University. University. Akamaliza ndi pamene tichite tamwere. Tachite tamwere. Tidzakuitanana ngono tibwerani mudzaona. Tsono bakhayo atuluka liti? Bakha ngati chimbale pano pathano lichi chimbale chichi chidatha ndithu. Chambala ku studio tidamaliza. Pano ma CD afika ndithu pamsika. Anthu atha kuipeza ndithu ngati a complete album. Komano ngati chimbale chodera ngati DVD ndi imene tili mkati nomwe chikonzakonza. Tikangoti tamaliza ndi pamene tikhala tikunena kuti tsiku lakuti tikukhazikitsano CD komanso DVD. So ndithu zonse za chimbale chimene chinthu tithanena kuti zili mchimake. Ndi chimbale chimene anthu akuonesa kuti achilandira bwino. Anthu ali nacho chidwi. Pali nyimbo ndithu zingapo zabwino zimene anthu akuoneka kuti adalitsika nazo. Mmakonda kudya chani, ngoni? Ine ngoni ndine wankhwiro. Vuto langa limakhala ngati limeneko, ndimadzakondana kwambiri ndi tuchauchati. Kankhumba? Kundichitira Eh? Kunditero angoni. Kankhumba? Nditha kuchita ndithu. Kanyimbo konse muno bwino kangwekapo ndithu kakambuzi pambalipa. Kang'ombe kamene mwanenaka. Kati kamene? Munatchulaka mchito kabwereza. Iya, kapokwe. Kutere kapokwe. Ulemu umakhala mu Chingerezi. Mu Chingerezi. Kapokwe. Ngati tachita ngati tabisalako choncho. Koma ndithu na chitanyamanyama tatsotsotso ndi kamsima. Papezeke kankhwani pambalipa. Oh. Ah, ndiyimba nyimbo yonse. Mukakhala kuti simukuimba, mumatani? Ineyo ndi munthu amene anthu atha kudabwa kuti akandiona pa stage, kuti munthu koma ndi mwina ngofatsa kwambiri, koma kuti ndangochoka kuti ndi behind the scenes, ndi munthu amene ndimakonda kucheza ko basi, kucheza, sharing ideas with some friends. Yeah, basi, ndi munthu amene ndimakondweretsedwa kwambiri. Ambiri oyimba amanena kuti ngogwiragwira. Inu kugwiragwira ayi? Ah, ayi. Ayi? Ayi. Inu kugwiragwira ku Mzuzu University kukhala basi? Ine ndithu mtima wanga udalasa ku Mzuzuko. Yeah. Moti pano awina asatengeke kuti Ayi. mwina ndikhoza kayesera. Chizungu chake titha kunena kuti ndithu I'm taken. Oh. I'm not available. Oh, you're not available. Ine ndithu mtima udalasa phaso Ku Mzuzu University. Ku Mzuzu University. Panamwali amene amachokera chakuluchenza uko. Oh. Yeah. Ndi adakafika kale kwa Tiye Wimbeko? Ameneyo ndithu ngoti adaonekera kuno bwino. Kodi chinkhoso chachitika kale? Sichidachitike officially, koma kuti madongosolo onse amene amachitika kuti ngati pachewa kuti munthu yakoneka kuti tambala wathu wapeza msoti, adachitika. Mudachita, eh. Kuti pano tingakhala tikupangano ma step omalizawa kuti chinkhoso kenaka ukwatiwa. Tsogolo lanu ndi lotani, Angoni, pa nkhani yoyimbayi? Ineyo ngati woyimba ndi munthu amene ndikuona kuti tsogolo ndi lowala, chifukwa cha support imene anthu akhala kundipatsa kuyambira pamene ndayamba kuyimba ngati Thoko Katimba kufika tsiku la lerolo. So with the help of anthu ngati inu amene mmatipanga ma checks and balances, kuti mukatere mwatiyitana, kuti apa nkuti mwapanga bwanji, mwapanga bwanji, timaonabe kuti timatha kukula komanso timakonzeka mnjira zambiri. So tsogolo ndi lowala. Tite. Tsogolo Achabwino. ndi lowala. Nanga pali mawu ena ngati tikatende tamalizatu? Ah, ine apapa ndingonenetsa kuti ine ngati Thoko Katimba ndinolemekezeka kwambiri kuti ndayitanidwa ndinu pano kuti okay, kunditana mmanditana ndimathawa, koma ndabwera lero kuti tacheza bwinobwino, wopanda kuti kuthotholana mabatani, chifukwa nakonzekera ndithu bwinobwino kuti mwina kukakhala zovuta. Ayi, koma ni munthu ndi wabwinobwino. Ah, ndaonanso lero, makamaka lero. Ndi wabwinobwino amene amafalitsa mbiri zoyipa zoti timavuta. Ayi, ndinopempheranso. Nanga pata tacheza kuyipa. Ayi, ayi, ndinopemphera. Ngakhale kuti mafuna umabweza tizipongwe, komabe. Ayi, kakhalidwe kawo bakako ndikukadziwabe, of course, koma nanga siyambo ita Ambuye konzeni moyo wanga utumikire inu. Mwaona chipongwe cha? Palibe ofanana Mwaona ofanana chipongwe naye. Ndiye inunso ndikudziwa kuti muli pa njira yokonzekayo, kaubakhabakhako kankakapita. O, chipongwe umanena achicha chimenechi, komanso iwe mbakha wamkulu iwe. Amatero. Usadayambe kuimba za anzako ubakha, nawenso uchapikenso iweyo. Ayi, Ambuye atithandize. Monga nyimbo idanena kale kuti palibe ofanana naye, ine ndiyani kuti nkanene kuti ndine wangu? Thoko Katimba, ena amati anaphi, pano akuti bakha. Bakha iwe, ndikuthokoza. Koma ndikubweza kolakwika. Iye wabweza chipongwe. Inde. Ndiye nanso ndibweze. Ayi, bwino wake amene akonera Times Television akudziwa ndithu kuti Thoko Katimba isi bakha bakha, yakundziwa ali palipa. Ndakondwera kwambiri kuti mumakondakondera Times Television. Pano pamene mmaona zenizeni zochitika. Zoona. Panabwera ndithu bakha weniweni, kochi wa bakhayo, ndiye taonaso vice wake. Sindisabwino, Ambuye akudalitseni, pitirizani kuonera Times Television. Uzikhala ndi ulemu. Ndamva. Uzikhala ndi ulemu. Ndamva, Ngoni. Ndine Brian Banda, kufikira sabata yamawa pamene tibwere ndi mulendo wina, tingoti mwakoma nonse and goodbye.